My good people, Akamba nĩmwĩsĩ bado nĩtũtrendiĩte. Nĩwĩsĩ kwa ĩlungu ya mwai mũima, wathi wa Wilberforce Musyoka ndwaaĩsa ũshuka on trending, ũkavĩtũka namba 10, bado wĩ namba 8. We wathi ũũ nĩmũkũlya ko waĩ na ũvako ata, ko waĩ na mauta ata, nũndũ wathi ũsu bado nũtrendĩte on number 8 with 1.1 million views, which is a record ya wathi wa Mũkamba kũtrend na kũvikya 1 million views within one month. Wathi wa Wilberforce Musyoka bado wathi ũsu no ũtrendĩte na nũendee na kũtrendi, nĩkwĩthĩwa wathi waĩ mũseo na ũtungi wa wathi ũsu waĩ ĩũlũ, na ĩndĩ wathi ũsu nĩkwĩthĩwa nũnaneeneiwe mũno. Tũsyoke vaa. Wathi video ya Ataiwe ya mwana Kũlũkũlũ Katombi, nayo bado no ĩtrendĩte. 13 days later is still trending on number 4. Namba 4, bado wathi ũsu, video ya wathi ũsu nĩtrendĩte vaya mũtandaonĩ wa YouTube. Mwakambai, nĩtũmendeinie. Asu tũvĩtie kyaũ na asu matũvĩtie, tũikatate ũkomea. Ĩla mbathi syauma na syaneenewa mũno, kĩtumi kĩla kĩnatumie mbathi isu syelĩ itrend mũno nũndũ mbathi isu, mbee, wathi wa Wilberforce nũneethĩiwe waete mixed reactions. Ti sya ngunga nĩnthaithaa Ngai mbene. Ti sya ngunga nĩnthaithaa Ngai mbene. Yaani nũnaneeneiwe. Angĩ moona ta w'o, tamo ũneenete, lakini wethĩa wathi ũsu message yaw'o nĩ very deep. Na ĩndĩ nake mwana Kũlũkũlũ aatĩĩsya wathi wake wa Ataiwe. Ũla ũnawetie asanii fulani ma gospel, amawetanga vaa ti vaa. Na ĩndĩ to their surprise, videonĩ aema kũweta mũndũ, ĩndĩ avetanga masyĩtwa asu, na ĩndĩ naw'o wathi ũsu bado weethĩwa no ũtrendĩte vaya mũtandaonĩ wa YouTube. Ũla ũkwĩsa umya kangĩ ka trend kavĩte mbathi isu nũũ? Ũla ũkũkwatya dynamics sya wathi ũndũ siendete nũũ? Asanii ma Ũkamba mũikatate ũkomea, nũndũ naitũ ithyĩ ma Nzukũ TV tũiema ũmũete ide meaning ya mbathi syonthe ila syĩkuma. Ĩndĩ nũsisye wathi wa Albino ũla ũkwĩtwa Mũselyo. Ĩta vaya YouTube ũsisye wathi ũsu. Sisya wathi ũsu ũneenee ĩũlũ wa kĩthĩo kya Mũkamba. Na ũyũka vaa komendinĩ ũndavye wathi ũsu naw'o wĩw'a kĩambĩte ata, wĩw'a wathi ũsu ũneenee kyaũ. Nĩtawa Ndakĩtalĩ Mũnyao na vaa nĩ Nzukũ TV. Ũtakĩw'ĩte vandũ na ndũkakĩw'a vandũ pangĩ.